¿Cómo retirar el cajón de un mueble? Primero hay que saber que a los lados hay una corredera que lo sostiene. Esta se compone de dos partes, uno va en la estructura y otro va al cajón. Así que debemos separarla subiendo o bajando este pequeño gancho que ya depende del lado. Aquí vemos la demostración, movemos ese gancho de manera opuesta con respecto a la otra, damos un pequeño impulso al cajón y listo. Ahora, para volver a meter el cajón, hay que enganchar a través de estas terminaciones a la otra parte de la corredera. Esto se debe hacer al mismo tiempo por ambos lados. Listo, like y para más videos.